niam tsoom txiv sawv daws na. Hnub no ces kuv Ntxawm Vwj tuaj mus saib kuv tus phauj thiab kuv tus yawg laus rau tim Hmoob Los Hav Tauj na. Kuv yuav tuaj quay ib qho video me ntsis rau ntawm kuv tus phauj thiab kuv tus yawg laus no coj mus saib dab muag xwb os kuv ib tsoom me phooj ywg. Ntawm no ces yog kuv tus phauj thiab kuv tus yawg laus kuv lub neej ces kuv tsis muaj niam muaj txiv na. Kuv hais rau nej sawv daws, ntawm no yog kuv niam na. Ntawm no yog kuv niam os. Thaum ntej ces kuv lub neej ces txom txom nyem tshaj plaws na. Kuv tsis muaj tub muaj ki ces kuv nco ntsoov hais tias kuv lub neej no ces kuv tau kuv tus phauj no los pab kuv rub kuv ib txhais tes nim no tom qab no kuv thiaj muaj tub muaj ki, muaj tub muaj nyab, kuv lub neej thiaj tsheej neeg xwb os kuv ib tsoom phooj ywg. Es kuv nco ntsoov kuv tus phauj lub txiaj lub ntsig, kuv yeej tsis pov tseg tab sis yog kuv ua neej txom txom nyem kuv hlub tsis tau nws xwb os. Hnub no ces yog ib hnub zoo zoo es kuv tuaj saib kuv tus phauj thiab kuv tus yawg laus rau ntawm tsev no na. Ntawm no yog phauj thiab yawg laus lub tsev os. Kuv yuav los quay ib qho video nkawd ob tug ua niam ua txiv coj mus saib dab muag thiaj tau coj mus saib tsam nyob nyob nkawd laus laus nkawd hais tsis tau lus ces kuv nco nco nkawd kuv tsis tau nkawd tej me lus nyiaj lus kub es kuv yuav tuaj hais ntawm yawg laus thiab phauj nkawd, kuv yuav tuaj quay ib qho coj mus saib dab muag na. Nej sawv daws ho caum caum kuv Ntxawm Vwj saib thiab os ib tsoom me phooj ywg. Phauj thiab yawg laus, neb yog kuv niam kuv txiv, hnub no kuv tuaj thaij neb ib qho duab coj mus saib. Neb yog kuv niam kuv txiv, neb rub kuv ib txhais tes los ua lub neej txog tav no. Zaum no neb laus laus neb muaj mob ces neb kuj txhob xav cas thiab, neb ua niam ua txiv neb hais ib lo lus zoo zoo rau kuv, neb yuav hais li cas rau kuv os? Kuv twb tsis muaj niam muaj txiv os. Seb neb yuav hais li cas rau kuv na. Hais no xwb os me ntxhais, koj yog kuv dab laug tus ntxhais, koj tsawg tub tsawg kiv koj thiaj tuaj kom koj phauj kho koj cev nqaij daim tawv thiaj muaj tub muaj kiv coj los txhub xwm koj ib txhis tawm los na mog me ntxhais. Es koj twb foom koj hmoov rau wb. Wb ces laus laus muaj muaj mob es ncaim ntiaj teb koj tseem tuaj xyuas wb, koj tseem tuaj nqa maiv tuaj kuaim peb tej duab tej lus na mog. Vaj Tswv foom koob hmoov rau koj me ntxhais. Ua li zoo xwb os, neb ua niam ua txiv ces neb hais ib los tias zoo ces 10 los 100 los ces yuav zoo tag nrho rau kuv ua tub ua ki ua tub ua ntxhais. Neb muaj tub muaj ntxhais, muaj ntxhais muaj vauv fwj xwm neb ib txhis tawm los nyob kom nto koob nto meej nto koob nto moo, teb chaws tus hlob los qhuas neb tus yau los qhuas neb na mog. Ua li os, zoo xwb neb ua niam ua txiv ces neb nyob khaj khaj, yuav thov neb ib lo lus raws li lub ntuj lub teb, raws qhov tshav ntuj nrig na mog. Vaj Tswv foom koob hmoov koj, koj mus koj txhob txom txom nyem, koj muaj tub muaj ntxhais los fwj xwm koj, wb laus laus ces ntshe yeej ncaim koj mus. Ua li os, paub hnub nyob tsis paub hnub mus, tsis tau ncaim. Ua li cas ua muaj mob ces neb lam xav ntau ntau xwb os, yuav kom ncaim lub ntiaj teb no ces yeej tsis tau, yus ntawd tsis tas ces yeej tsis ncaim li os. Tab sis yog neb muaj muaj mob, neb tau ib tug mob phem phem tshaj plaws ces neb txom txom nyem li peb cov me nyuam ces hlub hlub neb los txom txom nyem thiab peb twb hlub tsis tau ib yam dab tsi rau neb ua niam ua txiv, ntshe neb twb tu tu siab los. Tsis ua cas mog me ntxhais. Nim no kuv twb tsis muaj niam muaj txiv lawm, kuv yeej cia cia siab tias tshuav kuv niam kuv txiv nyob sab ntuj no. Yog tsis muaj neb los rub kuv ib txhais tes ces ntshe kuv lub neej no xyov tes twb zoo li cas lawm, ntshe twb tsis tsheej neeg twb tsis muaj vaj muaj tse nyob. Xyov tias nws ho zoo nws li cas lawm thiab os, twb yog tshuav kuv niam muaj lub siab dawb siab zoo los rub kuv ib txhais tes, kuv thiaj ua lub neej muaj tub muaj ki muaj tub muaj ntxhais los txog txij no. Kuv yeej nco ntsoov na, kuv yeej nco ntsoov tias Vajtswv tsis pub yus txom nyem mas tsis pub neb txom nyem, thiaj li Vajtswv thiaj li faib tub faib ki rau neb, neb thiaj tau tub tau ki coj los hwj xwm neb ntu neej no mus tso ntu laus no mog, neb tej tub tej ki yuav mloog neb hais neb yuav tau zoo no mog, tsis txom nyem nawb. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau neb, kom neb noj qab nyob zoo tsis muaj mob muaj nkeeg, nyob tshav ntuj nrig raws li lub ntuj daim av no xwb na mog. Nyob kaj siab nrig nawb. Neb ua niam ua txiv ces neb hais ib lo lus txiaj lus ntsig ib lo lus nyiaj lus kub rau kuv ua ntxhais coj mus ua neej ces zoo rau kuv los zoo rau neb ua niam ua txiv. Txij hnub no mus ces neb yuav nyob khaj nyob nquag, nyob thum mob thum ntsaj, nyob tsis raug mob raug nkeeg, txawj mob los txawj npuas txawj mob txawj zoo, yuav los ua lub pob ntoo los thaiv peb cov me nyuam nraub qaum, peb thiaj li tau kev tuaj tau kev cia siab muaj niam muaj txiv ib yam luag tej nawb. Neb ua niam ua txiv los neb nyob tsis muaj mob, zaum no ces yuav txawj mob txawj zoo, mam mam khaj mam nquag, tsis muaj mob lawm nawb. Wb los zoo hos, neb ob tug me nyuam los zoo na mog. Ua li os, ces zoo zoo siab tshaj plaws. Txawm li cas no los tseem tshuav neb ob tug laus nyob, txawm tias mus ua tsis taus los tseem nyob ob leeg tseem nyob tau tham tau lus, peb tuaj peb tseem sib txuas tau lus ces yeej zoo zoo siab tshaj plaws na. Zoo zoo siab, kuv thiaj npaj npaj siab tias kuv yuav tuaj thaij neb ib qho video coj mus cia saib ua dab muag, tsam nyob nyob ces ib leeg nyob ib qho, tej hnub ho nyob li lub ntuj os, yus ho ntxhoo hais tsis tau lus ces thaum ntawd ces yus ho yam yuav khuv xim tias cas tsis pom yus niam yus txiv nyob qhov twg no thiab sij xav xav li ntawd. Thiaj li hais tias cia kuv tuaj thaij neb ib qho duab no xwb os, neb ob tug niam ua txiv los neb kuj txhob muab xav li cas, txhob ntaus li cas rau kuv ua me nyuam thiab na. Neb txhob tu siab thiab neb txhob poob siab thiab. Kuv yeej hlub hlub neb tshaj plaws tab sis lub neej txom txom nyem ces thiaj hlub tsis tau neb ib yam dab tsi los thauj. Neb ua kuv niam kuv txiv ces neb ua lub pob ntoo los thaiv kuv nraub qaum ces kuv yeej zoo siab tshaj plaws na. Li os, tuav koj txhais tes thiab me ntxhais, peb tuav tes. Ua no, kuv yog Tsuj Yim xeem Yaj, nyob lub zos Hav Tauj dab mog. Hais tso kuv cov tij cov neej cov tsav hauv lub qab ntuj khwv no na mog. Kuv Tsuj Yim Yaj, kuv yug xyoo 1961 los txog zaum no 2024 xyoo no, kuv tus ntxhais no tuaj, kuv dab laug tus ntxhais no tuaj xyuas wb niam txiv lawm, ua ib qho, eem ib qho video rau kwv tij neej tsa hauv lub qab ntuj khwb no tau saib. Tus ntxhais no yog kuv dab laug tus ntxhais es nws tuaj xyuas wb, es nws tuaj kuaj ib qho film rau nws saib, rau sawv daws saib. Kuv tus poj niam tus no, kuv ib tug poj niam tuag ntej lawm kuv mam yuav tus no. Tus no yog Ntxhoo xeem Vwj, kuv mas Yaj Tsuj Yig na, kuv nyob rau lub teb chaws Hav Tauj, nyob rau lub xeev Diam Npias na. Nej cov uas no saib YouTube pom no ces wb los laus txab txab lawm es wb yuav ncaim ntiaj teb thiaj ua ib qho film no rau lub qab ntuj no rau cov neeg uas yam no laus cov neeg hluas saib. Wb ces nyob li no muaj muaj mob, kuv los muaj muaj mob, kuv poj niam los muaj mob es tus ntxhais tuaj xyuas wb thiaj li kuaj film ib qho film rau lub ntiaj teb rau kwv tij neej tsa sawv daws saib. Kuv ces lus muaj li no xwb os. cov kwv tij phooj ywg hauv lub ntiaj teb no lawm. Li os no mas zoo siab na, ib tsoom me phooj ywg nyob saum huab cua saum YouTube huv si os, hnub no kuv Ntxawm Vwj muaj lus ua nej sawv daws tsaug. Ntawm no thov ib qho kev pab los rau ntawm kuv tus phauj thiab tus yawg laus, yog kuv niam kuv txiv ntawm kuv ib sab no ntag. Nkawd ob tug laus no muaj mob tshaj plaws na, nkawd muaj mob es kuv tus yawg laus ces mob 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 ces zaum no qhov muag los tsis pom kev, mus kev los mus tsis tau, zaum saum lub laub xwb, txom nyem tshaj plaws. Kuv tus phauj los mob mob zaum no ruam ruam tsis paub dab tsi, ua ib tug niag tom ntej tom qab twb tsis paub mus ua tau ib yam dab tsi, txom txom nyem tshaj plaws na. Kuv tshaj xo rau ib tsoom me phooj ywg os, nyob rau ntawm peb lub no Heej Diam Npias Doo no, cov es nej puav leej tau tuaj thov kev pab rau ntawm kuv tus phauj es no tus phauj Ntxhoo xeem Vwj nyob rau lub zos Hav Tauj no ces yeej muaj coob coob leej txhua tus tshaj plaws na. Kuv ntseeg tau tias ntawm kuv, qhov kuv raws li qhov kuv paub ntawm peb lub xav Hwj Nywj no ces tus tias xub mus kho tshaj plaws tias peb tus phauj no pab tau los muaj tub muaj ki ua ntej ces yog kuv kiag na, yog kuv tus Ntxawm Vwj no ua ntej. Thaum ntej ces kuv tus phauj no nws nyob rau tim tus yawg laus Npuag Leej, tus yawg laus Npuag Leej nyob rau lub zos Huas Pav ces kuv tsis muaj tub muaj ki ces kuv mus kev taw qhov no ti nkaus rau puag Huas Pav, kuv tus phauj no li pab tau kuv zoo ces kuv los kuv muaj tub muaj ki ces cov tib neeg nyob txheeb ze ntawm kuv ib puag ncig lub xav Hwj Nywj Heej Diam Npias Doo no lawv nug kuv ces kuv qhia ces lawv puav leej lawv kuv qab mus huv si mus rau kuv tus phauj no pab na. Nej cov sawv daws ho saib pom es tshooj YouTube no yog Ntxawm Vwj tshooj ces ntawm no yog kuv tus phauj Ntxhoo thiab tus yawg laus Tsuj Yig. Es pab pab peb sawv daws cov muaj tub muaj ki, muaj tub muaj ntxhais lub neej ua vam meej rau tom qab no lawm ces nej sawv daws ho tus ho paub ib yam dab tsi no los ho pab tuaj rau phauj thiab yawg laus nkawd kom nkawd tej mob seb puas muaj ib yam dab tsi los daws tau nkawd tus mob zoo nkawd txhob txom nyem na. Es thiab muab hais rau ib tsoom me viv ncaus nyab nus sawv daws cov es ho tau mus thov kev pab ntawm phauj ces nej sawv daws ho tuaj saib nkawd thiab es ho tuaj ua dej siab dej ntsws los tias tuaj hais ib lo lus txhawb siab rau nkawd ob tug laus no kom nkawd tej mob ho txawj zoo ces peb thiaj muaj niam muaj txiv, peb thiaj tau kev tuaj khaub zig nkawd na. Es kuv hais li no rau ib tsoom me phooj ywg xwb os. Ntawm no ces qhia nej hais tias kuv ces yog Ntxawm Vwj nyob rau lub zos Roob Kua Yem xav Hwj Nywj, ces yog tus xub xub mus rau kuv tus phauj no kho, ces muaj tub muaj ki muaj tub muaj ntxhais ces nej sawv daws mam lawv kuv qab xwb na. Ces zaum no kuv muab kuaj ib qho video no los rau peb saib os, es nej saib pom no ces yog hais li no nej yeej paub tus phauj tim hnub hav tauj txawj txawj kho plab kho me nyuam muaj tub muaj ki sawv daws na. Tus twg mob plab mob duav mob li cas los yuav dhia kom tuaj txog rau kuv tus phauj no xwb ces zaum no nej sawv daws saib pom ces nej ho xav txog nws lub txiaj lub ntsig nco nws lub tshav ntuj thiab os. Thov ib qho kev pab li no xwb na, nej sawv daws saib pom no ces ho hlub hlub txog tus phauj thiab tus yawg laus no nkawd txom txom nyem kawg na. Ib tsoom me phooj ywg, ua Vajtswv tsaug. Hais no thiab kuv hais no ntxiv os, cov phooj ywg sawv daws, kuv yog Tsuj Yig xeem Yaj es kuv ntseeg Vajtswv tau 30 tawm xyoo tas no, kuv xyoo no tau peb xyoo no kuv muaj mob, kuv thiaj tuaj ncig tsis tau xyuas kuv cov kwv tij neej tsa, cov kwv tij kwv npawg, cov txheeb cov ze. Ua li ntawd, nim no kuv txom txom nyem, mob mob taw los mob tes los mob, qhov muag tsis pom kev, es txom txom nyem li os. Es kuv niaj hnub quaj hu kuv tus Vajtswv pab xwb os. Kwv tij neej tsa los pab pab tshuaj, pab pab nroj, lub teb lub chaw tus nom tus tswv los lawv pab pab tau kuv, kuv nco ntsoov nom tswv tshav ntuj, kuv nco ntsoov kwv tij neej tsa tshav ntuj. Kuv nco ntsoov Vajtswv tshav ntuj, Vajtswv tso tshav tso nag los yug tej qoob tej loo rau kuv tau noj tau haus kuv. Niam no nco nco kuv tus Vajtswv tshav ntuj. Yog tsis muaj tus Vajtswv ces ntshe tsis muaj peb cov neeg nyob hauv lub qab ntuj khwb no lawm. Vajtswv tseem hlub peb, Vajtswv tseem tso dej tso nag los yug peb tej qoob tej loo peb thiaj tau noj. Vajtswv tseem hlub peb. Es kuv hais no rau peb cov ntseeg nyob hauv lub qab ntuj khwb no teb chaws, cov tsib teb chaws Los Tsuas, teb chaws Thaib, teb chaws Meskas, teb chaws Kaus Lim, teb chaws Suav, hais rau peb cov ntseeg Tswv Yexus no mog, es kuv yog Tsuj Yim xeem Yaj, es kuv tau raug mob rooj nkeeg es kuv txom nyem os. Tab kuv muab kuv txoj sia kuv lub neej dai ntawm Vajtswv, Vajtswv pub kuv nyob txog hnub twg ces kuv nyob txog hnub ntawd. Hais rau peb cov ntseeg cov tsis ntseeg sawv daws paub li no, cov tij cov kwv, cov ntseeg cov tsis ntseeg, thov nej hlub kuv thiab nawb mog, ua Vajtswv tsaug nawb mog. Ua siab xwb os, txhob quaj na, yog laus thiab phauj na, ua siab loj loj na, ua siab loj loj es txhob tu siab. Nyob li dab tsi yus txoj hmoo tsis tas yus daim ntawv tsis tas ces yus txawj mob los nws yeej txawj maj mam zoo. No tau tus niag mob phem phem lawm ces nws yeej zoo qeeb qeeb os, tab sis nws mam mam zoo. Nyaj yus ntawv tsis tas ces nws yeej yuav tsis mus yooj yooj yim li yus xav thiab, ho ua siab loj loj thiab na. Tseem tshuav cov tub cov ntxhais, peb tseem yuav tau kev vam khom txog neb ob tug laus, peb tseem tau kev cia siab tias tshuav peb niam peb txiv nyob sab ntuj no ces muaj ib qho li cas kev twg lawm ces yeej cia siab tias ntshe yog dhia mus tim niam thiab txiv nkawd ntshe yog li cas no xwb ces neb ob tug ua niam ua txiv los neb ho ua siab loj loj thiab na. Ua li os me ntxhais, txhob tu siab thiab phauj na. Vajtswv tsaug, Vajtswv tus me ntxhais qhev tseem tuaj hlub wb thiab, ua Vajtswv tsaug na mog. Me ntxhais, li neb ob tug ua niam ua txiv, nyob sib tuav tes li no ntev ntev mus ua peb niam peb txiv na mog. Tseem yuav nyob ntev ntev no lawm tod, txhob tawm poob siab hais tias tsam ntsis ho yuav ncaim lub ntiaj teb no yeej tsis tau pub ncaim na. Ob leeg tseem yuav nyob sib tuav tes li ua cav lwj si ib los nyob thaij peb cov me nyuam sawv daws nraub qaum huv si na. Ua li os, Vajtswv tsaug mog me ntxhais. Vajtswv foom koob hmoov rau neb, neb kuj noj qab nyob zoo na mog. Nyob tshav ntuj nrig raws li lub ntuj lub teb na mog. Zoo lawm, zaum no ces neb ua niam ua txiv neb ho thov Vajtswv pab rau kuv ua ntxhais no los zoo rau kuv los zoo rau neb ob tug ua niam ua txiv huv si. Peb cov me nyuam sawv daws ib leeg nres ib qho, ib leeg yuav thaiv ib qho thiab, kom neb ob tug laus ho los nyob thoom mob thoom ntsaj, nyob tsis muaj mob muaj nkeeg, txawj mob txawj nquag, txawj mob txawj zoo mus yuav los ua peb niam peb txiv xwb na. Vajtswv tsaug na mog me ntxhais, tau koob hmoov ntawm Vajtswv na mog. Wb tsis muaj koob hmoov rau koj los Vajtswv mam li muab koob hmoov rau Vajtswv tus ntxhais qhev na mog. Ua li os, zoo xwb os, neb ua niam ua txiv neb hais tias zoo ces tuaj. Txiv, koj lub tshuaj ntsuab nyob twg? Ces zoo siab na. Tuaj qhov niam. Tshuaj ntsuab es, nag hmo nyab yeej nqa los tom tsev lawm. Nag hmo nyab nqa los pleev pom liab no nyob tom tsev ko. Peb sib ntsib li no muaj dab tsi peb mam sib ntsib dua na ib tsoom me phooj ywg saum huab cua lawm. Zoo siab, neb tuaj xyuas wb ces zoo siab.